צופיל, צו שווער דאס. יא? Okay, גוט. מען דארף א ציפיתי לישועה פאר אלע זאכן. ברוכים הבאים בשם השם, איגן שליט"א האט די גרויסע כבוד מקבל פנים זיין די גאנצע חשובע עולם, היינט האבן מיר די זכי' צו האבן מיט אונז הרב הגאון רבי יוסף חיים גרינוואלד וואס קומט אונז אלעמאל מחזק זיין, בפרט אין די נושא פון ציפיתי לישועה. די היינטיגע שיעור איז נדבת ידידינו די אומפארגעסליכע רבי חיים גראס וואס די יארצייט איז געווען נעכטן, ער האט מחזק געווען איגן שיעור תורה אלע יארן, לנשמת רבי חיים בן רבי פנחס גראס. כ'וויל מודיע זיין די עולם אין אפאר וואכן אם ירצה השם וועט זיין די דינער פון איגן שיעור תורה, מ'האט יעצט געברענגט דא די ערשטע צעטלעך, מיר האפן יעדער וועט מחזק זיין, דאס איז מחזק איגן שיעור תורה אין די גאנצע וועלט, אזוי ווי זענען דא משתתף יעצט, אזוי איז אין וויליאמסבורג, אזוי איז אין פלעטבוש, טויזנט אידן הערן אויס די שיעורים, ס'איז געוואלדיגע זיכוי רבים און ס'איז דא שיעורים א גאנץ יאר איבער די גאנצע וועלט אין אסאך מקומות. און מ'דארף די חיזוק פון די ציבור, מ'איז איינגעוואוינט צו לויפן נאך די מגיד שיעורים, און מ'דארף חיזוק, און ווער ס'קען העלפן מנדב זיין א שיעור, זאל זיין add אין די journal וואס מ'קען, איז א געוואלדיגע זיכוי רבים, תזכו למצוות. יעצט אזוי ווי מ'שטייט אין די דריי וואכן וואס מ'האפט פאר די גרויסע ישועה מיט אלע ישועות פון כלל ישראל צוזאמען, האב איך די כבוד און זכי' אויפצורופן הרב הגאון רבי יוסף חיים גרינוואלד אונז געבן חיזוק אויף די ענין פון ציפיתי לישועה, הרב גרינוואלד שליט"א. בראשית די חשוב'ע מארגנים, בראשם דער גרויסער מזכה רב הרב ר' אלעזר ברוך וואלד שליט"א, הדבר בעיתו, אריינקומענדיג אין די מקום קדוש אינעם בית מדרש, וואו די ווענט זענען אנגעזאפט מיט תורה ותפילה, האב איך געהערט אזא געשמאקע קול תורה. שפעטער איז געקומען דער מעריב בקולות וברקים, קול השם חוצב להבות אש. אין דעם זמן וואס מען האלט מיר יעצט, זיך דערמאנט דריי וואכן צווישן אביסל לענגער צווישן די ניין טעג וואס די ידיים די עשו האבן זיך צופירט, האבן חרוב געמאכט אונזער בית המקדש, איז אונז איבערגעבליבן איין זאך, הקול קול יעקב, און די ידיים די עשו האבן נישט קענען האבן קיין שליטה. הייסט א ווארט פון הייליגער רבי בונם פון פשיסחא. ס'איז א פלא פון א גמרא אין מסכת סנהדרין, מחשקי מושיבני זו תלמוד בבלי, אויף תלמוד בבלי קען מען זאגן אבער מחשקי מושיבני, ס'איז דא א ליכטיגער זאך אויף די וועלט אווי תלמוד בבלי, זאגט די הייליגער רבי בונם פונקט פארקערט, מיט א משל, מ'האט איינעם געשיקט אז ער זאל אדורכגיין א וואלד, טונקל ביינאכט, חיות, ליסטים, ס'איז א פחד נורא דורכצוגיין, ער האט נישט דערלעבט דורכצוגיין. האט מען אים געגעבן אן אבוקה, א פאקל וואס ס'לייכט געוואלטיג, מיט דעם פאקל האט ער פארטריבן די חיות רעות מיט די ליסטים, און ער איז אדורך דעם וואלד בשלום. דער אייבערשטער האט אונז אריינגעשיקט אין דעם לאנגן פינסטערן גלות, באגלייט מיט ליסטים און חיות רעות, מיט שווערע נסיונות. וויאזוי האט דער אייבערשטער זיך געטרויט שיקן זיינע טייערע געליבטע קינדער אין אזא פינסטערן וועלט? האט ער זיי מיטגעגעבן אן אבוקה, די אבוקה הייסט תלמוד בבלי, במחשכים הושיבני, וואס איז די עצה צו דעם? זו תלמוד בבלי, מיטן כח פון תלמוד בבלי מ'וועט שוין אדורכגיין דעם גלות בעזר השם, וועט זיין דער קול קול יעקב, מיטן קול יעקב וועט מען מנצח זיין די ידיים די עשו. דער אבות זכרונו לברכה שטעלט זיך אויך אויף די גמרא. אן אנדערן קנייטש, נישטא נאך אזא שמחה אויף די וועלט וואס תלמוד בבלי געבט פאר איינעם, קוק נאך ווי א איד האט דא פארגעלערנט ברבים מיט א געשמאק, מיט א מחיות, און מענטשן האבן מיטגעהאלטן פון ארום און ארום האט געהערט א קול תורה, מחשכים הושיבני, מען קען דאך אריינפאלן חס ושלום אין עצבות און מרה שחורה, ניין ניין ניין, ס'איז תלמוד בבלי, מיט א בלאט גמרא דערקוויקט מען זיך, מיט דעם כח בעזר השם וועלן מיר אדורכגיין דעם שווערן גלות און זוכה זיין. צו די גרויסע ליכטיגקייט פון אור פון משיח צדקינו, שטייט א ווארט פון קרן לדוד אין פרשת בהעלותך, ס'איז געווען די ערשטע וועלטס מלחמה, און עת צרה ליעקב האט ער איינגעפירט מען זאל לערנען ברבים שיעורי תורה, דאס איז דער גרעסטער כח וואס ס'צוברעכט עשיו'ס כח, ער קומט מיטן כח פון כיבוד אב, אבער תלמוד תורה דרבים איז על אחת כמה וכמה שטערקער פון דעם, האט ער געטייטשט א פסוק ביי נשיא מסכתא, והקהל את הקהל האט א פסוק אין בהעלותך, תתקעו ולא תריעו. תקיעה איז א קול פון חסד, אזוי זאגט דער הייליגער רמב"ן, תקיעה איז א קול פשוט, א קול פון חסד, תרועה איז א קול פון מלחמה, דא אסאך פסוקים אין תנך, תרועת מלחמה, והקהל את הקהל, אז אידן נעמען זיך צוזאמען לערנען תורה ברבים, וועט זיין תתקעו, וועט מען בלאזן א קול פון חסדים, א קול פון רחמים. ולא תרועה, מ'וועט נישט דארפן חס ושלום בלאזן קיין קול תרועה פון א קול תרועת מלחמה, צו מארגן זיין פאר די חשוב'ן ארגון שיעורי תורה וואס זענען מפיץ תורה ברבים אין עטליכע מקומות, און סאך אידן הערן צו וואס זיי קענען זיך משתתף ממש בפועל, מלא מובן המילה והקהל את הקהל זאל דער אייבערשטער העלפן תזכו ולא תרועה, ס'איז דאך די ימי חרדה די ניין טעג בפרט מיט אלעמען, אין שולחן ערוך פארשידענע זאכן וואס איז נוגע אין די ניין טעג, ויהי ימי חרדה האבן מיר געליינט די פאריגע וואך אין די מסעות, יעדע מסע זאגט ווי דער רבינו בחיי וואס א מצב זענען געוועזן, מיסקא געווען א זיסע א זיסע מעשה, חשמון א ענין פון חשמנים הערשאפט, און חרדה איז א שווערע מעשה, וויאזוי גייט מען אוועק פון דעם שווערע מעשה פון חרדה, פון חרדת הימים, איז דא אן עצה וואס שטייט אין נעקסטן פסוק, ויחנו במקהלות, ווי די בעל הטורים זאגט במקהלות ברכו אלוקים, מען וויל אוועק גיין פון חרדה, איז די עצה דערפון איז במקהלות, אידן נעמען זיך צוזאמען, סיי צו תורה סיי צו תפילה. און דאס געבט דעם כח אז מ'זאל זיין בעזר השם זיין ויסעו מהחרדה און מ'זאל ארויסגיין שוין פון די שווערע טעג, אנקומען אין די לעכטיגע טעג. ס'איז היינט ביינאכט די יארצייט און אידן האבן געצינדן לעכט מיט התלהבות, הארי הקדוש, מי לנו גדול, בזכותו לעבט מען דאך אויף די וועלט. דער הייליגער בעל שם. האט אסאך געהאט א קשר מיטן ארי הקדוש, אזוי שטייט אין ספרים הקדושים, ביידע האבן זיי געארבעט אויף א פראנט, יעדער אויף זיין אופן, אמאל האט רבי איציקל סקווערער זיך אויסגעדרוקט בזה הלשון, משה רבינו האט אראפגעברענגט די תורה סתים וגליא, כך לשון קודשו, ס'איז א זוהר לשון, געקומען רבי שמעון בר יוחאי האט מגלה געווען דעם נפש פון די תורה הקדושה, געקומען דער ארי הקדוש האט מגלה געווען דעם רוח פון די תורה הקדושה, געקומען דער בעל שם. בעל שם הקדוש זכותו יגן עלינו האט מגלה געווען די נשמה פון די תורה הקדושה, די דרך עבודה, ס'פעלט דאך די צוויי טיפערע חלקים, חי יחידה מיר זוכה זיין ווען משיח וועט קומען, האבן מיר היינט ביינאכט די גרויסע יארצייט פון ארי הקדוש ארי החי ווי צדיקים רופן אים אן, ממש רעדן פון דעם מנהג וואס דער ארי הקדוש כידוע איז פארכאפט געווארן בקוצר ימים בעוונות הדור. דער הייליגער בעל שם האט אים געפרעגט, אזוי ברענגט ר' מייזל קאמארנער, פארוואס האט איר גערעדט אזוי אפן סודות התורה, א גרויסע התגרות פונעם שטן אז מען רעדט אפן סודות התורה? האט געענטפערט דער ארי הקדוש, אילו זכינו איך לעב נאך צוויי יאר וואלט איך די גאנצע וועלט מתקן געוועזן, דער הרהור תשובה וואס איז געוועזן בימיו, טויזענטער אידן זענען געקומען בעטן תיקונים, האט זיך געפרעגט יעדן איינעם שורש נאמען פונקטליך ווי ער האט פוגם געווען מיט אלעמען, דער שטן האט פארארבעט מעשים אשר לא יעשו, באלד דערציילן א משהו וואס איז טאקע נוגע צו וואס מען קען עפעס א משהו אויפטון אין די אין די גרויסע טעג ווען מען רופט עס אן אור לשמים. ער זאגט פארן בעל שם הקדוש דער ארי הקדוש אילו זכינו וואלט איך געלעבט נאך צוויי יאר וואלט די גאנצע וועלט מתקן געוועזן זאל גיין דער תיקון השלם ועכשיו שלא זכינו. דא א ווארט פונעם בן איש חי. בואי ונחשב חשבונו של עולם זאגט די גמרא אין מסכת בבא בתרא, זאגט ער אזא פשוט'ן חשבון, די numbers גייען דאך פון איינס ביז צען, צען איז שוין א combination איינס מיט zero, אבער אזוי גייט איינס צוויי דריי, ווען מען זאל לייגן די numbers איינע העכער די אנדערע, צוזאמרעכענען קומט אויס 45, נישט קיין סאך, ווייל יעדע איינע איינע אויף די אנדערע, מען זאל עס לייגן אין איין שורה גראד זאגט דער בן איש חי. און שרייבט פון איינס ביז נאך ניין קומסט אויס 123,456,789. להודיעך זאגט דער בן איש חי, אויב אידישע קינדער נעמען זיך צוזאמען אזוי ווי מ'זעט דא אזא קיבוץ מדי יום ביומו זענען די numbers גראד, אז ס'איז גראד איז עס א געוואלדיגער מספר, אבער חלילה איינער איז אויפן אנדערן, איינער טרעט אויפן אנדערן, איינער איז מזלזל און מבטל דעם אנדערן, און קומט נישט אויס קיין סאך, מ'נעמט אזויפיל numbers פון איינס ביז צען, סך הכל איז עס אינגאנצן 45. בואי ונחשב חשבונו של עולם זאגט ער, מאך דיר א חשבון וואס מיינט אחדות ביי אידישע קינדער, און חלילה וחס דאס פארקערטע. שטייט אין שבחי האריזל, כ'מיין שוין אביסל פון דעם רעדן. דער ארי הקדוש. האט געוואלט צוגרייטן די וועלט צו ביאת המשיח און וועגן דעם געקומען כידוע און מגלה געווען בחלום פארן ישמח משה די יארן פון ארי הקדוש קעגן די יארן פון בלעם ער זאל מבטל זיין און ממתיק זיין וואס בלעם הרשע האט מקלקל געווען מיט זיין טומאה און דער ארי הקדוש האט צוזאמגענומען צען תלמידים קדושי עליון חבריא קדישא לויט די נשמות וואס זענען געווען די חבריא קדישא פון רבי שמעון בן יוחאי. דער האט געקענט דעם שורש נשמה פון יעדן צדיק, דער איז געווען ר' אבא, דער איז געווען ר' איצא, דער איז געוועזן ר' אלעזר, דער איז געווען ר' חייא, ר' יוסי, ר' יוסי בן יעקב, חזקיה בר אבא, ר' יוסי, די חבריא קדישא, ר' שמעון בן יוחאי. האט דער אר"י הקדוש געהאט די זעלבע זאך צען תלמידים, און יעדער איינער תלמיד האט געהאט א שורש, א ניצוץ וויאזוי ס'הייסט, פון די פריעריגע תלמידים, ער געווען בראש, ער געווען רבי שמעון בן יוחאי, אין שבע ליגט דאך די די נשמה שמעון בן יוחאי, יצחק בן שלמה, ישראל בעל שם, איין גירסא איז רש"י, איין גירסא איז דער הייליגער ריזשינער, איני תנא יודע אדמו. על כל פנים האט ער צוזאמגענומען די חבריא קדישא און צוגעגעבן יעדע איינעם יחידה מיט גרויסע תיקונים צוצוגרייטן די וועלט צום ביאת הגואל, געהאלטן אין איין מזהיר זיין ס'זאל זיין מענק אהבה אחוות שלום ורעות, ווייל דער יצר הרע פארלייגט זיך די מערסטע אויף דעם ענין מיט מחלוקת חרוב מאכן. ער האט יעדן מסדר געוועזן, פארזארגט, נישט האבן קיין שום דאגה מיט פרנסה מיט אלעמען, יעדן געמאכט א שטוב מיט אלעמען, פינף חדשים האט אזוי אנגעהאלטן, ס'איז געווען א מורא'דיגע אהבה צווישן די חבריא קדישא, און דאס האט דאך געשעט פאר תלמידי רבי עקיבא, דערפאר האט רבי שמעון בן יוחאי איינגעפירט אנן. ברחמיתא תליא מילתא די שפעטערע תלמידים פון רבי עקיבא, רבי מאיר, רבי יהודה, רבי יוסי, רבי שמעון, רבי אלעזר בן שמוע געווען א מורא'דיגע אהבה צווישן זיי, זעענדיג וואס האט געשאדט דער פרק, בכלל נישט קיין השגה תלמידי רבי עקיבא, אבער א משהו האט דאך ביי זיי געשאדט, על כל פנים. דער ארי הקדוש כסדר מצווה געוועזן, פינף חדשים האט אזוי אנגעהאלטן די אהבה צווישן די תלמידים, פארשטייט זיך דער סמך מם איז נישט געלעגן מיט פארלייגטע הענט, ער האט געזען ער גייט בטל ווערן מן העולם, פון דעם האט ער דאס מערסטע מורא, אזוי שטייט אין שבחי האריזל אין א פרייטאג, אן אנגעצויגענער טאג כידוע, בפרט ביי די נשים צדקניות. עס שטייט אין די גמרא מסכת גיטין אז דער סמך מם פארלייגט זיך די מערסטע ערב שבת, און דער פרי מגדים איז מסביר אין זיין ספר א מורא'דיגע משל, א מיליטער אז קומט אריין אין די שטאט, כל זמן זיי האבן אין פלאן זיי דארפן איינשטיין אין די שטאט, זיי גנב'נען, זיי רויבן, אבער זיי מאכן נישט חרוב די שטאט, זיי האבן דאך ערגעץ ווי איינצושטיין. די רגע אבער וואס זיי באקומען א באפעל אז זיי דארפן אפציען פון דארט, גייט זיי אין שטאט, זיי מאכן חרוב די שטאט, כך היא דרכם פון א מיליטער, זיי מאכן חרוב די שטאט א גאנצע וואך, און דער סמך מם האט זיך חבר'ט זיך מיט דעם אידן, אבער עס קומט די שבת קודש וכל דינין שטנא רוגזא מלין כולהו ארקא ואתעברו מינה, ווייסט דאך דער סמך מם אז שבת קען ער נישט מקטרג זיין, וואס טוט ער, ס'גייט אים שוין נישט אן דער מענטש, ער וויל אים חרוב מאכן, טאמער געלונגט אים ערב שבת פארדרייען מאכן אין שטוב חס ושלום א מחלוקת, האט ער חרוב געמאכט די שטוב, ס'גייט אים נישט אן, ער מוז זיך סיי ווי זיך ארויסמופן פון שבת, אזוי מסביר די פרי מגדים, אין די גמרא זעט מען אזוי אין גיטין, א ר' מאיר, דער גרויסער ר' מאיר האט ארויסגעטריבן דעם שטן פון א געוויסע שטוב, על כל פנים דאס איז כך היא דרכו, שרייבט רבי חיים פאלאג'י אין איינע פון זיינע ספרים, בדוק ומנוסה, בעיני ראיתי זאגט ער, אין א שטוב חלילה וחס וואס ערב שבת האט אויסגעקלאפט א מחלוקת און וואס אנגעצויגן די צייט, אמאל אהער אהין, ס'מאכט זיך, איז. לא ימלט אז די קומענדיגע וואך איז געווען דארט עפעס קראנקהייטן אבער אנדערע שאדנס מיט הפסד מיט אלעמען, ס'הייבט זיך אן ערב שבת קודש, איך קום צוריק צו דעם וואס שטייט אין שבחי האריזל, איז געווען אן ערב שבת קודש אן אנגעצויגענע און צוויי נשים פון די ווייבער פון די חבריא קדישא האבן זיך צוזאמגעכאפט, האבן זיך אזוי פארהערט ווי מען זאגט, יעדער איז אהיימגעקומען אנגעווייטאגט און דערציילט פארן מאן, ווייסט פלונית האט מיר אזוי געזאגט, די אנדערע האט אויך די זעלבע פאר איר מאן. און ס'איז געווארן א שטיקעלע פירוד צווישן די חבריא קדישא. שטייט ווייטער אין שבחי האריזל, מען ווייסט אז ארי הקדוש פלעגט דאך ארויסגיין בואי ונצא לקראת כלה שבת מלכות, עד היום ווייסט מען צווישן די צוויי בתי מדרשים אין צפת, חקל תפוחין קדיש, דארט פלעגט ארי הקדוש מקבל זיין שבת בשמחה ובטוב לבב בשיר ובזמרה, נישט לכה דודי לכבוד איז געווארן בימיו, אבער מיט מזמור שיר ליום השבת און השם מלך גאות לבש. אין גרויס שמחה האט מען מקבל געווען שבת קודש. יענעם שבת קודש שטייט אין שבחי האריזל, דער ארי הקדוש איז געווען זייער שטארק צוגעלייגט, ממש ווי אן אבל חס ושלום, אזוי איז געווען די גאנצע דאווענען פרייטאג צונאכטס, ר' חיים וויטאל האט געזען אז דער ארי הקדוש זעט אזוי אויס, צוגעגאנגען נאכן דאווענען, רבי וואס גייט פאר שבת קודש עצבות, זאגט ער דער שטן האט זיך מיר באוויזן, אזוי זאגט דער ארי הקדוש, ס'איז א סימן אז די גזירה איז נחתם, ער האט זיך מיר אויסגעדרוקט מיט א פסוק וואס ס'שטייט אין תנך, אין ספר שמואל, גם אתם וגם מלככם תוסיף, אזא לשון אין פסוק דארט, און ס'איז גזר דין נחתם, און לא עלינו, לא היו ימים מועטים ווען דער ארי החי נסתלק געווארן, און פון די חבריא קדישא וואס זענען געווען צען, זענען זיבן אירע נסתלק געווארן, רוב רובם פון די חבריא קדישא, אלץ וועגן שנאת חינם, מען האט זיך מזהיר געווען פאר די פטירה נאכאמאל און נאכאמאל, איך בעט ענק זייער. זעהט זיך חס ושלום נישט זיין קיין מחלוקת צווישן ענק, עס זעהט זיך וואס מחלוקת איז גורם. אביסל רעדן פון דעם ענין, ווייל שטייט פון הייליגן חפץ חיים, לו יצוייר זאל זיך אויפשטעלן דא א איד און זאגן, איך גיי מאכן אן אפיל פאר בנין בית המקדש, ווייל ס'פעלט נאך אויס דארטן אפאר דאלער. איז קיין שום ספק אויף די וועלט נישט, מ'האט זיך דעם העמד אוועקגעגעבן פאר בנין בית המקדש. זאגט חפץ חיים, מ'בעט נישט פון דיר די העמד זאלסטו אוועקגעבן, מ'בעט נישט פון דיר גארנישט. בעט פון דיר אביסל ותרנות, מוחל זיין, סובל זיין, מוותר זיין, איינציגע זאך וואס מען בעט פון דיר, בעט נישט פון דיר קיין גרויסע זאכן. אביסל רעדן פון דעם ענין, רבי דניאל פריש זכרונו לברכה, באקאנטער גדול מיטן חיבור נפלא מתוק מדבש אויפן זוהר הקדוש, איז געווען אין אנטווערפן פאר עפעס ענינים וואס ער האט געהאט, ער איז נאך געווען יונג דעמאלטס. כדרכו בקודש פון פשעווארסקער רבי'ן רבי יענקל'ע זכר צדיק לברכה, ווי עס איז געקומען א פרעמדער איד האט ער קודם זיך צוגעשארט, געברענגט א קאווע, קאצקע צוקער, געפרעגט וואס קען מען אייך העלפן, ווי איר האט ווי איינצושטיין, וואס דארפט איר עפעס ערלעדיגן מיט אלעמען. רבי דניאל האט געוואוסט אז פארן דאווענען טאר מען נישט רעדן, עס איז שאד זייער שטארק צום דאווענען. און פשעווארסקער רבי שלעפט פון אים ווערטער, צו וואס זענט איר געקומען, ווי שטייט איר איין? און ער האט געענטפערט אזוי האלבעטע ווערטער, האלב פארן דאווענען, ס'איז געווען נאך פארן דאווענען, האלבעטע ווערטער. דער פשעווארסקער רבי איז געווען א חכם מחוכם כידוע, ער האט גראד געכאפט אז ר' דניאל איז נישט ניחא אז מען רעדט ארום פארן דאווענען, ס'וועט אים שאטן שפעטער, ער האט געדאווענט גוט מיט גרויס כוונה מיט אלעמען, האט אים געזאגט פשעווארסקער רבי, ביי מיר אין סידור שטייט אין ארי הקדוש, הריני מקבל עלי מצות ואהבת לרעך כמוך. וואס מיינסטו, זאגט אים, דאס איז עפעס א תחינה? דאס איז עפעס א לחש? דאס דארף מען טון בפועל. ווען דער דניאל האט געזאגט, איך האב געהערט די ווערטער פונעם פה קדוש, ס'האט מיר געטוישט דאס גאנצע לעבן, אן אנדערע picture באקומען אויף יעדע זאך. מען מעג פארן דאווענען העלפן פאר א איד, מען מעג אים זאגן א גוט ווארט, מען מעג אים מחזק מעודד זיין, מען רעדט נישט קיין דברים בטלים חס ושלום, אבער מחזק זיין א איד, פארקערט, ס'האט אים געטוישט די גאנצע לעבן. אן אנדערע מהות, אן אנדערע דערהער געווארן די גאנצע זאך, טון מידת החסד, פארדעם האט ער געמיינט אז מען רעדט פארן דאווענען סיי וואס, שאדט עס צום דאווענען, פונקט פארקערט, עס העלפט צו מען זאל קענען בעסער דאווענען. די מגן אברהם אין סימן מ ו הייבט אן מיט דעם, האלט דאך ביי ברכת השחר, זאג לשון קדשו פון מגן אברהם בשם כוונת אריזל, קודם כל תפילה זאגט דער מגן אברהם, יקבל עליו מצוות עשה של ואהבת לרעך כמוך, ויכוון לאהוב כל אחד מישראל כנפשו, ברענגט ער פון ארי הקדוש, שטייט דארט געדרוקט דער נוסח המקבל מצוות ואהבת לרעך כמוך, מ'קען נאכקוקן אין מחצית השקל דברים מתוקים דברים נפלאים איבער דעם שטיקעלע מגן אברהם וואס איז מעתיק פון ספר הכוונות, און שטייט אין ספרים א משל, כ'האב עס געהערט פון ר' אליעזר דוד פרידמאן זכרונו לברכה. א משל, א איד האט געהאט צוויי קינדער, ראובן און שמעון. ראובן א גביר אדיר און שמעון א עני ואביון מגוזלו. כל זמן שמעון האט נישט געדארפט אנקומען צו ראובן האט ער נישט געוואלט מטריח זיין. נישט געהאט, האט זיך מסתפק געווען במיעוט. ויהי היום ווען שמעון האט געדארפט חתונה מאכן, איז געווען באו מים עד נפש כלו כל הקיצין, האט געטראכט ביי זיך, מיין ברודער ראובן, כ'האב אים קיינמאל נישט באמוטשעט, און יעצט בעט ער זאל זיך משתתף זיין מיט די הוצאות החתונה, האט ער געמאכט א וועג ביז צו ראובן, ער קען דאך נישט אזוי אריינגיין אזוי צו ראובן אזוי פשוט, ער האט דאך א doorman ווי מען רופט עס דא אין א שויבער, אן עלעקטעריש אויג מיט אלעמען. דער שמעון זאגט פאר דעם doorman דארט, גיי אריין זאג פאר דעם בעל הבית דארט, פאר ר' ראובן, אז זיין ברודער שמעון איז דא, ער איז געקומען ער וויל רעדן מיט אים. קומט אריין ער זאגט דיין ברודער שמעון שטייט דא אינדרויסן וויל אריינקומען. האט ער גראד פארשטאנען אז מען רעדט דא פון דיני ממונות. זאג פאר דעם מענטש אינדרויסן, איך האב נישט קיין ברודער שמעון, איך ווייס נישט וואס ער רעדט דארט, איך האב נישט קיין ברודער שמעון. קומט ארויס ער זאגט אים וואס זיין בעל הבית האט געזאגט, פארשטייט זיך שמעון איז אוועקגעגאנגען צובראכן. קומט אן צום טאטן דער שמעון, ער זאגט, טאטע, איך ווייס נישט ווי מען האט מיך אזוי פאלש, אזוי קאלט אויפגענומען, נישט אויפגענומען בכלל, ער האט ניטאמאל אנערקענען אז איך בין זיין ברודער. כ'האב געהערט, כ'וועל זען וואס מען קען טון. לא יאומן ביד, אדער ס'איז א משל דאס. מען געבט פאר רבי אליעזר דוד זכרונו לברכה, לא יאומן מיעוטם, און ראובן שאפט אפ א וויזיט ביי זיין טאטן, ער פאסט זיך אזוי כיבוד אב, קומט אריין, שלום עליכם א איד, ווער זענט איר? מיין טאטע, דו דערקענסט מיך נישט? דיין זון ראובן דער בכור. איך ווייס נישט, איך דערקען דיך נישט, איך האב א זון שמעון, און אז ראובן דערקענט נישט שמעון איז ראובן נישט מיין זון. עד כאן איז דער משל, דער נמשל איז נוקב ויורד. ביי שמונה עשרה דרוקט מען זיך אויס נישט איינמאל, השיבנו אבינו, סלח לנו אבינו, אב הרחמן רחם עלינו, ברכנו אבינו, זאג הייליגער באשעפער איך בין דיין טאטע, כ'האב דאך נאך קינדער, וויאזוי ביסט גייסט אום מיט זיי, אויב חס ושלום ס'איז נישט אין ארדענונג, שאדט עס זייער שטארק צום דאווענען, ס'שטימט נישט דער ברכנו אבינו, ס'שטימט נישט סלח לנו אבינו, ס'קומט נישט השיבנו אבינו, ס'קומט נישט דער, שטימט נישט דער אב הרחמן. גייט אן דער ארי הקדוש וואס היינט ביינאכט איז די הילולת קדישא פון דעם צדיק שטיין טויזענטער אידן אבער בלי גוזמא, נישט טויז צענדליגע טויזענטער על ציון קדשו, מען גיסט זיך אויס די הארץ ער זאל פארענדיגן וואס ער האט אנגעהויבן, ער האט דאך אסאך אויפגעטון פאר די וועלט, נאר מעשה שטן הצליח האט נישט געקענט ענדיגן וואס ער האט אנגעפאנגען. על כל פנים ס'איז א געוואלדיגע סגולה אז די תפילות זאלן נתקבל שטייט פון פון לובלינער שטייט אל נא אויב פילסט אז ס'דאווענט זיך נישט נא איז א לשון בקשה אחר תורת מרבה זיין מיט אהבת חברים נא א איגרת הקודש פון הייליגן חתם סופר זכותו יגן עלינו ועל כל ישראל. געווען הנהו תרי גיסי צנתרא דדהבא רבי שאול נתנזון און זיין שוואגער ר' מרדכי זאב איטינגער גאוני עולם לייבן די לבוש האט געמאכט הגהות און הערות אויף גאנץ שס, ס'איז געזאגט אין אלע גמרות, און די צוויי האבן צוגעלייגט, ס'האט דאך אלו מוסיף על הראשונים. האבן זייער אסאך צוגעלייגט נאך אסאך הוספות און הערות, און עפעס א למדן א קענער ווי מען רופט אן, און געמאכט א ספר קטן, ער רופט אן די חתם סופר ס'הייסט דובר מאה שערים, ער האט זיך אריינגעלייגט כאפן די צוויי גדולי עולם ווייזן זיי האבן זיך דא טועה געווען דארט טועה געוועזן, און האט עס געדרוקט, נישט אז זאל אריבער גיין זאגן פאר די צוויי גדולי ישראל, קוקט זיך צו גאנץ דא האט דאס דארט האט דאס, מ'קען עס פאררעכטן מיט א גיליון צולייגן א דף, און געמאכט א ספר און געגעבן א נאמען פארן ספר דובר מאה שערים, און ער האט עס געשיקט פארן הייליגן חתם סופר א מתנה אויף די פאסט, נישט איינמאל נאר צוויי מאל. איך זאג אפאר שורות פון הייליגן חתם סופר, ס'איז מורא'דיגע ווערטער, שרייבט דער חתם סופר פאר דעם מחבר פון דעם ספר קטן, אזוי רופט ער עס אן, זלגו עיני דמעות, כ'האב געוויינט זאגט ער, רבונו של עולם זאגט ער, מען ווארט מיר אויף די גאולה, דאס האלט דאך צוריק די גאולה, זאגט דער הייליגער חתם סופר, ואיך נצפה על הגאולה, אויב שנאת חינם איז שולט בינינו, איינער וואס האלט זיך פאר א למדן, זאל שוין מאכן א ספר און דרוקן צו ווייזן אז יענער קען נישט, ער שרייבט צוריק חתם סופר מיט חוצפה, איר קענט מיך נישט דן זיין לכף זכות, כ'האב עפעס געמיינט חס ושלום צו קריטיקירן, אזוי שטעלט זיך אוועק, ער שטעלט זיך אוועק אזוי ווי דער ראבד מיטן רשבא מיט די שרפי מעלה וואס זיי שרייבן השגות און הערות, בלתי לה' לבדו, אלעס וועגן די אמיתיות פון די תורה הקדושה, ער באקומט צוריק פון חתם סופר אן דעם קל צו ווארענס מיט אלעם, און איך בעט דיך זייער, אזוי שרייבט דער חתם סופר, א שטארקער. מאכט תשובת המשקל, קלויבט צוזאמען די אלע ספר קטן'ס און פארברענט זיי, נישט גוים, פארברענט זיי, אזוי שרייבט ער, ס'זאל זיך נישט מער באווייזן אויף די וועלט, אבער ס'האט וויי געטון פאר חתם סופר א תוכחה של נפש, אז ס'קען זיין אזא זאך ביי אידן, כאפן יענעם ביי א גרייז און מאכן א ספר פון דעם, כדי ס'זאל בלייבן לדורות עולם, אזוי שרייבט ער לחרבות ולדראון עולם, וויי געטון פארן הייליגן חתם סופר, פארוואס זאל נישט זיין אהבה ביי אידן? דא פון חידא א מורא'דיג ווארט. במקום קדוש ערלויב איך מיר צו זאגן, שטייט א פסוק אין ישעיה, און ס'איז איינס פון די זוינ די נחמתא, ויזר השם, ווי זאגט דער קדושת לוי, ג' דפורענותא, אבער די נחמה איז מער ווי טאפלט, נישט זעקס, נאר זיבן מאל, ווייל וואס ס'שטייט אין תנך איז נאר א רמז, א משהו זאגט ער, אז ס'איז נישט מעגליך אויף די וועלט אראפצושרייבן דעם תענוג און דעם עונג פון ווען משיח וועט קומען, די נביאים האבן געהאט א כח צו ביד הנביאים אדמה צו שרייבן אזוי ווי משלים מיט אלעמען, אבער דאס איז זאגט ער אמור מעתה זאגט דער קדושת לוי ועשה הרבה, זאגט דער הייליגער בעל התניא. אין א פסוק אין תנך. ברגע קטן עזבתיך, 2000 יאר, א split sec, וואס איז רגע זאגט די גמרא כמימרא, וויפיל דויערט זאגן די ווארט רגע? דער גאנצער גלות וועט זיך ענדיגן בעזר השם, עס וועט אויסקוקן פשוט אזוי ווי א בייזער חלום, הנה כחולם, געהאט עפעס א שווערן חלום פון 2000 יאר. זאגן די נביאים בשם השם ברגע קטן עזבתיך, א split second ביסטו געווען אפגעלאזט פון מיר, וואס מיינט די ורחמים גדולים אקבצך, דאס קען מען גארנישט משיג, עס מיינט רבונו של עולם רחמים גדולים, איז דארט א פסוק אין די זוהר דנחמתא, חינם נמכרתם ולא בכסף תגאלו, זאגט דער הייליגער חידא, חינם מיינט מען שנאת חינם, דאס איז געווען די גרמא בנזיקין פון בית שני, שטייט אין שפת אמת. וויבאלד אז דער יסוד פון בית שני איז געוועזן משלוח מנות איש לרעהו מתנות לאביונים, לייכט גענוי, נקהלו היהודים, נצורו כל היהודים, צוזאמגענומען אלע אידן מיט אלעמען, און ס'האט זיך געבויעט בית שני האט זיך געבויעט אויף אהבת ישראל, וואס מרדכי הצדיק און אסתר המלכה האבן געמאכט א תיקון, אויב חס ושלום האט פוגם געווען אינעם יסוד פונעם בנין, און אהבת ישראל איז אליין צוזאמגעפאלן, שרייט דאך חפץ חיים געוואלד, אויב אזא בנין האט קען צוזאמפאלן וועגן שנאת חינם, על אחת כמה וכמה אז ס'שטערט אויפצובויען דעם בנין, ס'איז אסאך שווערער צו בויען פון דאס ניי ווי חרוב צו מאכן א זאך וואס איז שוין געשטאנען. זאגט דער חיד א מורא'דיג לשון, כסף הייסט מצוות, ווייל שטייט אוהב כסף לא ישבע כסף, חזל דרש'ן אוהב מצוות לא ישבע מצוות. חינם נמכרתם איז מען פארקויפט געווארן אין דעם גלות וועגן שנאת חינם. ולא בכסף תגאלו, ס'איז נישט גענוג מצוות און מעשים טובים, חזל הקדושים זאגן, בית שני דער קעמערין, ס'איז געווען תורה און גמילות חסדים, און ס'איז ליידער זיך אריינגעכאפט די מגיפה פון שנאת חינם, און דער נציב איז מסביר אין זיין הקדמה מיין איך אויף דברים אבער אויף בראשית איינע פון די וואס איז פשט דערפון, וויבאלד ס'איז געווען כיתות רעות אין סוף אינמיטן בית שני צדוקים און בייתוסים, איז די חשד איז געפאלן יעדן איינעם ביסט א צדוקי ביסט א בייתוסי, נישט געפרעגט נישט חוקר געוועזן, קודם האט מען אפגעזיגלט און אפגע'פסל'ט, דאס איז געווען קראנק אויף דער שנאת חינם האט חושש געווען איז חינם נמכרתם, די מכירה אונזערע איז געוועזן וועגן שנאת חינם, און נאכנישט גענוג ולא בכסף תגאלו, מיט מצוות און מעשים טובים אליין וועט מען נאכנישט אויסגעלייזט ווערן, מען דארף זען זאגט דער הייליגער חידא מיט דעם ס'זאל זיין אהבת חינם ביי אידישע קינדער. און א מורא'דיג ווארט פון ערוך לנר אין סוף מסכת מלקות, גמרא דערציילט פיר גרויסע תנאים, רבן גמליאל, ר' אלעזר בן עזריה, ר' יהושע און ר' עקיבא, זענען געגאנגען זען ירושלים בחורבנה, אן ענין אויך צו אזא זאך נתעורר ווערן, געקומען צו צופים האבן זיי געריסן קריעה פון דארט קען מען נישט זען מקום הקודש. געקומען נענטער צום הר הבית האבן זיי געזען א פוקס גייט ארויס פון בית קודש הקדשים, געווען די בכיות גאר גרויסע בכיות, געקומען וועג פארוואס זאגן זיי אין א פלאץ וואס דער כהן גדול איז אריין בקדושה ובטהרה מיט אזא הכנה דרבה איינמאל אין יאר, דרייען זיך על הר ציון שעשועים שלום הילכו בו, זאגט דער ערוך לנר א מורא'דיג ווארט, בית ראשון איז חרוב געווארן וועגן עבודה זרה גרויסע שפיכות דמים, די גמרא זאגט מיט א לייב. האט מען אים פארטריבן, א גאנצע אריכות הגמרא אין מסכת יומא וואס די אשכנזים האבן אים ארויסגעטריבן. בית שני איז חרוב געווארן וועגן א פוקס, וואס הייסט א פוקס? א פוקס איז זייער כיטרע, א פיקח שבחיות, ס'האט זיך געדרייט אזעלכע מהלכים אזוי מיט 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 ערמומיות, אויסגעשפילט יענעם, די גמרא דערציילט א מעשה עם קמצא מיט בר קמצא וואס דארט איז פארגעגאנגען, ס'איז נאר א דוגמא קטנה, אוודאי נישט וועגן צוויי מענטשן חרוב דער בית המקדש, א דוגמא וויאזוי דאס דארט האט נעבעך אויסגעקוקט. זיי האבן געזען די הייליגע פיר תנאים אז דער חורבן פון דעם שטוב איז פונעם הייליגן בית המקדש איז געוועזן ווייל א פוקס האט זיך געדרייט, דאס מיינט מען ערמומיות פון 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 מ'האט אויסגעשפילט יענעם, מ'האט יענעם געטון פארשידענס, און דאס איז געווען די סיבה דער חורבן פון בית המקדש. כ'וועל זאגן אביסל ווי מ'זאגט פאזיטיוו. דאס געהערט פון רבי יענקל גאלינסקי און פון רבי ראובן קארעלנשטיין, נישט כ'האב עס אליין געהערט, כ'האב געזען אין זייערע ספרים, פשוט א דוגמא קטנה, וואס מיינט בויען דעם בית המקדש דורך ותרנות און דורך מוחל זיין און דורך סבלנות, דערציילט ער אזוי, א איד אין ירושלים, די אייבערשטער האט אים געבענטשט געבענטשטע משפחות, פופצן קינדער האט ער געהאט קיין עין הרע, די דירות אין מאה שערים זענען נישט קיין גרויסע דירות, נו, בלית ברירה, מען דארף צובויען, ס'קומט מיט א רעש, מען האקט ווענט און מען ברענגט צעמענט מיט זאמד און ס'איז שטויב מיט אלעמען, דרייען זיך דארטן אראבער צו ווייס וואס פאר א גוט יאר, און זיי מען בויעט מיט אלעמען, נישט געהאט קיין ברירה, האט ער האט ער אנגעפאנגען צו מאכן פלענער ער זאל עפעס צובויען א צימער זיך קענען עפעס א ריר טון, פופצן קינדער בלי עין הרע. next door ווי מען זאגט אויף אידיש האט געוואוינט א זקן, א עלטערער איד שוין, האט שוין חתונה געמאכט אלע קינדער, און ער קלאפט אריין צו איהם, זאגט ער איך זעה דו גייסט בויען, איר קען אפשר זעהן די פלענער? ס'איז נישט גוט געווארן פאר דעם אינגערמאן, וועט שוין באלד זאגן איך האב נישט קיין געדולד צו דעם רעש, איך בין אין די עלטערע יארן איז שוין מיר צו שווער מיט אלעמען. ער קוקט אדורך דעם די פלענער, דעם blueprint ווי מען רופט דארט, זאגט ער איך בין נישט צופרידן דערפון. שוין פארשטאנען דער אינגערמאן אז ער גייט שוין מאכן דא א מחאה און נישט לאזן בויען, זאגט ער ניין, איך זעה וויפיל דו ווילסט צולייגן, ס'איז נישט גענוג, זאגט ער, מיין דירה, זאגט ער, ברוך השם איז שוין גרויס פאר מיר, איך בין צוויי עלטערע מענטשן, רוק דיך אריין דריי מעטער, ס'איז גאנץ א שיינע מערכת וואס קען זיך אביסל אויס מיט די מעטער, קענסט אוועקנעמען אראפנעמען א וואנט זיך אריינרוקן אין מיין דירה שטערט מיך נישט, אדרבה ואדרבה. דאס בויעט דעם בית המקדש, זאגט די הייליגע חפץ חיים, ברענגט נישט אויף דעם סיפור אבער אזא מין זאך, טראכט ביי זיך, דער איד דארף דאך אז ער ווערט דאך צודריקט דארטן, וואס קען איך נישט באשטיין אוועקצוגיין פון מיינעם 3 מעטער, ס'וועט מיר גארנישט פעלן, דאס בויעט דעם בית המקדש. ברענגט נאך א סיפור, דער משגיח אין חברון געווען אדם גדול מאוד אין תורה און אין מידות טובות, ער האט געהייסן רבי הערש פאלעי האט ער געהייסן, מען האט געבויט מיט דעם שוין ליילעך ימים געווען ביי די 90 יאר, מען האט געבויט לעבן אים, ער קלאפט אריין דארטן צו צום שכן דארטן, ס'איז נישט גוט געווארן, מסתמא זאגט ער הערט שוין אויף צו קלאפן דא, א גאנצן טאג האקט מען אין ווענט מיט קרעם מיט אלעמען. ס'איז געווען די רעבעצין זיינע, א זקנה ביי די 90 יאר, זאגט אזוי פאר די שכנים, די מנהג דארט אין ארץ ישראל, מען קומט אהיים אינמיטן טאג, מען גייט צוריק אין חדר, א 2 שעה זענען מיר אינדערהיים, דאס איז אן אנדערע סדר. איך שטעל מיר פאר, זאגט ער, די קינדערלעך קומען אהיים, אין שטוב איז א איבערקערעניש, ס'איז שטויביג, ס'איז זאמד, ס'איז צעמענט, ס'איז שטיינער, מען האלט אינמיטן קלאפן מיט אלעמען, איך האב א ליידיגע דירה, זאגט זי, איך מיט מיין מאן, זאלן זיין געזונט און שטארק ווי מען זאגט. האמער גענוג א גרויסע דירה, איך בעט דיך א טובה, יעדן מיטאג ווען די קינדער קומען אהיים, אונזער גאנצע דירה שטייט זיי צו פארפיגן, שיק זיי אריין, אלע קינדער קענען שפרינגען און טאנצן און ווילדעווען, און אפילו זיי צוברעכן עפעס, נישטא קיין שום קפידה אויף די וועלט. הפלא ופלא, א איד ביי די 90 יאר האט שוין נישט אזוי ליב א באלאגאן ווי מען רופט פון קליינטשיגע קינדערלעך, אבער מען איז אויסגעארבעט, מען האט מידות טובות, אזעלכע סיפורים, איך האב נאך סיפורים, איך וויל נישט מער מאריך זיין, אזעלכע סארטן ענינים. בויעט מען דעם בנין בית השלישי, מען דארף נישט מאכן קיין אפילו די חפץ חיים, מיט קיינעם נישט בעטן גיט ער אוועק די העמד פארן בית המקדש, איז מוכן און מזומן, ס'ווארט דער אונז זאל מען זיין ראוי אן אחרון זאל קענען אראפברענגען דעם בית המקדש, אביסל ארומגיין אין ענין וואס ס'שטייט דארט ציפיתי לישועה. נאך א פסוק אין מלכים, די צוואה פון דוד המלך פאר שלמה המלך, באקאנט צו די הפטורה פון פרשת ויחי. און דאס ווייסט מען אונז, יעדע ווארט וואס שטייט אין תורה, נביאים, כתובים, איז א נצחי, עס איז נישט קיין סיפורים, היסטארישע סיפורים. זאגט דוד מלך ישראל חי וקיים, צוואה פאר זיין זון שלמה, סעודת שלמה בשעתו, די טיש פון שלמה המלך, קען מען דאך גארנישט פארשטעלן, די גרעסטע חכמים, די גרעסטע מענטשן זענען געזיצן ביים טיש פון שלמה המלך, געווען א זכיה ווען מען האט געליינט צום שלחן שלמה, ולבני ברזילי הגלעדי, זאגט דוד המלך, ער איז געווען א אדם פשוט מאוד, גמרא דערציילט אויף נישט קיין נישט קיין געהויבענע בעל מדריגה געוועזן, ולבני ברזילי הגלעדי תעשה חסד שטייט אין פסוק, באקאנטע פסוק, ובאוכלי שולחנך, זאגט דער מלך פארוואס ווען איך בין געזיצן אויפן טראן אויפן הויכן כיסא, כיסא דוד, מענטשן זענען געקומען צו מיר, מען האט מיר געגעבן כבוד, דאס מיינט נישט ביי מיר גארנישט, נו, דער מלך איז בתפארתו מיט אלעמען, נישט דאס זענען די ריכטיגע אמת'ע ידידים פארן מלך. ווען איך בין אנטלאפן מיט די נשמה אין די האנט, אבשלום האט אים געוואלט הרג'ענען, כמעט רוב אידן זענען געווען קעגן דוד המלך, פארשטיי מיר נישט די אלע ענינים, אבער וואס ס'שטייט אין תנך דארף מען דאך על כל פנים אפלערנען. ער איז אנטלאפן בארפוסיג, ניטאמאל קיין וועגעלע האט ער נישט מיטגענומען, מען זאל אים נישט כאפן אז ער לויפט אוועק מיט אלעמען. אנגעקומען פארמאטערט שטייט אין פסוק, מיט נאך אפאר הונדערט מענטשן געטריי, זענען פון גאנצן ציבור געווען אפשר 600 מענטשן געגאנגען מיט דוד המלך. ווער האט אים אפגעווארט שטייט אין פסוק, ברזילי הגלעדי, נישט קיין גרויסע בעל מדריגה געוועזן, און וואס האט ער געברענגט פאר דוד המלך? בעטן, פארשידענע זאכן, ווייץ און גערשטן, בונדלעך מיט אלעמען, אילו ווען דוד המלך זיצט אויף זיין כיסא מלוכה, קומט איינער צו גיין מיט א בונדלעך זיך מיט א טשולנט האט ער מבזה געווען דעם מלך, דאס איז נישט קיין מתנה, אבער ווען דער מלך איז אין גלות און וואנדערט, און ס'איז יעדע זאך א געוואלדיגע זאך, שטייט אויסער פונקטליך אין פסוק וואס ער האט געברענגט ברזילי הגלעדי. זאגט דוד המלך פאר שלמה, איך קען דאס נישט פארגעסן, דאס איז א נצחיות'דיגע זאך, ווער ס'איז מחזק מלכות שמים, מלכות דוד, ער ווארט אויף ביאת המשיח ציפיתי לישועה, דער זיין א גרויסער מחותן, און דער אייבערשטער וועט העלפן די זאכן זאלן זיך באווייזן. זאגט רבי שמעון שוואב זכרונו לברכה, געווען ביים חפץ חיים אמאל, איך מיין ס'איז געווען שבת ויקהל צו פקודי, כדרכו בקודש האט ער זייער אסאך גערעדט פון די גאולה שלימה, שטארק מחזק דעם חפץ חיים, ער איז געווען מוכן ומזומן יעדע רגע, ער האט געהאט א מלבוש ספעציעל אנגעגרייט, אבער זאגט דער חפץ חיים, דער מן האט געהאט אלע טעמים, אז מ'האט געטראכט, וואס טוט זיך איינער האט נישט געטראכט פונעם מן, האט דער מן געהאט עפעס א טעם? זאגט ער ניין, למשל האט געזאגט דער הייליגער חפץ חיים, ער האט גענומען זיינע הייליגע פינגערס, א שטיקל גמרא, אזוי ווי איך ווייז. ווען איינער האט געהאט האניג אויפן פינגער רעדנדיג. פון פון א שטיקל גמרא, אלע טעמים, אז מען לערנט, מען לערנט מיט הבנה אזוי מען האט געהערט דא, אבער טאמער מען איז אזוי מעביר סדרה פעלט דער טעם, די גאולה שלימה זאגט חפץ חיים, וועט האבן אלע טעמים, אז מען טראכט דערפון, אז מען ווארט דערויף, טאמער חס ושלום ס'איז אזוי יא נישט, דעמאלטס וועט מען נישט שפירן דעם גוטן טעם. זאגט דוד המלך אין זיין צוואה לדורות, לבני ברזילי הגלעדי תעשה חסד, ואבוא לשולחנך, מיר זוכה זיין במהרה צו זיצן אויף דעם גרויסן שולחן פון דוד און שלמה, דארטן בענטשן מיט אלעמען, דער גרויסער שולחן דער אייבערשטער האט צוגרייט מיט סעודת שור ולוויתן, דו ווייסט פארוואס איך בין זיי מער מכיר טובה, איך האב אסאך ידידים, קוק הן קרבו אלי בברח מן אבשלום אחיך, ווען איך בין אנטלאפן מיט די נשמה אין די האנט, ווען מען קען עס אזוי אנרופן, מיט אלעמען, און מען האט כמעט קיינער נישט געוואלט פון מיר וויסן, האבן זיי מיך מקרב געוועזן, דאס זאלסטו געדענקען אלעמאל, חפץ חיים האט דאס א געוואלדיגע לימוד לדורות, ווער ס'איז מקרב כביכול קודשא בריך הוא ווען ס'ווארט אויף די גאולה, וועט זוכה זיין צו זען אנגעלייגט אויף דעם גרויסן טיש וואס מ'וועט דארט געבן סעודת שור ולוויתן. דא א ווארט פון מסילת ישרים, ס'איז נישט געדרוקט אין מסילת ישרים, ס'איז דא א מגילת סתרים וואס צדיק שפעטער האבן עס זענען עס מעתיק, ס'איז געדרוקט אין סידור הגר"א, א מורא'דיג ווארט. שרייבט דער הייליגער דער רמחל, רבי משה חיים לוצאטו, בך השם חסיתי עלי ואושעה לעולם, דא א פסוק אין תהילים, זאגט ער אזוי, ס'איז באקאנט תוס' ברענגט עס אין קידושין, מאן דאכיל לאו דיליה בתר לאסתכולי באפיה, איינער עסט לחם חסד, קומט אים נישט דאס, דערפאר דארף קומט אראפ די נשמה אויף די וועלט, זאל ארבעטן, זאל נישט זיין אונטערן הכבוד פון קיין עמא דכסיפא לחם חסד. אילו זאגט דער מסילת ישרים וואלט געווען די גאולה תיכף ומיד, אפשר חרוב געווארן די בית המקדש איך בוי עס צוריק אויף, וואלט געווען די גאולה א בושה עולמית, אידן וואלטן געוואוסט ס'קומט זיך זיי נישט, מ'האט הערשט חרוב געמאכט דעם בית המקדש, און דער אייבערשטער ברוב רחמיו וחסדיו האט עס צוריק אויפגעבויט, וואלט געווען די גאנצע גאולה א בושה עולמית, האט אונז דער אייבערשטער אריינגעווארפן אין א לאנגן גלות. און מען ווארט מיר אויף די גאולה, מען געבט נישט אויף און מען האפט און מען האפט און מען האפט, וועט זיין די גאולה אזוי מין זיס, נגילה ונשמחה בישועתך, טייטשט די מסילת ישרים אזוי, בך השם חסיתי אין אלע שווערע זמנים, וויפיל שמדיות און גירושים און גליות וואס אידיש קינדער זענען שוין אדורך געגאנגען, און מען האפט נישט זיין סוף וקץ לכל צרות אין תקומה של פדיון נפשינו, און אף על פי כן זאל מען נישט אויפגעבן דעם האפענונג אין צו השם יתברך, ואמר בו ענדיגט די גמרא מסכת תענית, הנה אלקינו זה ווען ס'איז געווען אלקינו קיווינו לו, זה השם איז אויך קיווינו לו, ס'איז געווען רחמים מיט דעם פשוט אויפן פלאץ דארטן, אלו נגילה ונשמחה בישועתו, אונז פרייען מיר זיך אז דער אייבערשטער איז געהאלפן געווארן, בך השם חסיתי זאגט דער הייליגער מסילת ישרים, איז אל יבושו לעולם וועט נישט זיין די גאולה א בושה עולמית, אידן וועלן פילן זעמער בארעכטיגט צו די גאולה שלימה, צו די אלע גרויסע. הבטחות פון בורא כל עולמים ווייל מ'האט עס ערליך אויסגעווארט, דא א ווארט פון מנחת אלעזר אין שער יששכר, שטייט אין די גמרא טאקע אין סוף מסכת תענית, מטיילי בי חינגא לבהדי שכינתא, מ'האט נישט קיין השגה וואס דאס מיינט, כביכול איז אינמיטן און ארום און ארום און זיין א מחול לצדיקים פון אלע אידן, און מיט ווייזן יעדעם אויפן פינגער דאס איז דער באשעפער וואס מ'האט געהאפט פאר אים, מטיילי בי חינגא לבהדי שכינתא, עלי רמז, עס אלץ די גמרא אין סוף מסכת תענית, דיינו. ברמב ם ס'איז נישט צוזאמען מיט א פחד בורא כל עולמים, אבער שטייט ווייטער ווי זאל אידן זוכה זיין צו אזא מין מתנה, צו אזא מתיקות, אזא אור. סברנו ליה בשוויון תכוף אמוניתא, מ'האט געווארט אויף די רבונו של עולם, מען דארף א שטארקע אמונה אז מען זאל קענען אויסהאלטן און אויסווארטן, נישט מיד ווערן זאגט חפץ חיים די לעצטע רגע, ווייל מהרה יבנה בית המקדש, טייטשט דער חידא, ער בויט עס אויף א מדרש אין א ילקוט אין תהילים קפיטל מ'. קוה קויתי השם ויתן אלי וישמע שועתי, ברענגט דער מדרש דעם פסוק, ואמר רבינו אלקינו זה קיווינו לו, אידן זאגן פארן אייבערשטן, מען ווארט מיר אויף דיר, נו, ווי לאנג דאס שיעור צו ווארטן? קוה אל השם חזק ויאמץ לבך, וקוה אל השם, קיוויתם ולא נושעתם, אלץ ווארטן, יכניס השם מעתה ועד עולם. חזקו ויאמץ לבבכם כל המייחלים לה', אזוי ברענגט דער מדרש אויף דעם פסוק, טייטשט די חידא מיט דעם מדרש. ווייל די מדרש זאגט די לשון, אפילו מען זאל נישט האבן קיין אנדערן זכות, נאר די זכות אז מען האט אויסגעווארט אויף די גאולה, זענען מיר ווערט אויף די אלע הבטחות, מען זאגט יעדן טאג ביים דאווענען דריי מאל ביים דאווענען. את צמח דוד מלך מהרה את עצמי וקרנתו משזר, כאילו שיצחק קיווינו, וואס דער קיווי איז דער נתינת זיין כאילו שיצחק קיווינו כל היום, אזוי ווי דער מדרש זאגט, פאר דעם אליין פאר האפן און ווארטן אויף די ישועה קומט זיך אונז די אלע זאכן, דאס איז דער נתינת טעם, כאילו שיצחק קיווינו, ער ברענגט פון א פריערדיגן כאילו שיצחק קיווינו כל היום, ווייל אונז האמיר געווארט מילא זעמיר בארעכטיגט צו זען דעם גרויסן זמן פון דעם ענין פון את צמח דוד מלך מהרה את עצמי. הייליגן חתם סופר אין די דרשה זאגט א מורא'דיג ווארט. והיום איז א פסוק אין ישעי' אך עמי המה, אזוי שטייט א פסוק, בנים לא ישקרו, ויהיו להם למושיע, אזוי איז א פסוק אין ישעי', ישעי' איז דאך די מקור פון אלע הבטחות מיט אלעם, דער הייליגער חתם סופר, דער אייבערשטער זאגט, צו מיין ציון איך וועל ענק אויסלייזן נאר ווען צו זיין ברום המעלה אין די גרעסטע מדריגה פון מצוות און מעשים טובים, ניין, איך וועל ענק אויסלייזן אין זכות פון די אמונה, והיום דער אייבערשטער זאגט אך עמי המה, ס'איז מיין פאלק, איך ווייס דאך יא וואס זיי האבן מיטגעמאכט אידישע קינדער, בנים לא ישקרו, זיי האבן קיינמאל מיך נישט אויפגעטוישט, ויהיו להם למושיע, דאס אליין, דאס ווארטן אויף די ישועה און גלייבן אין השם יתברך, דאס איז פונקט גענוג. אז מען זאל מען זאל זוכה זיין צו דעם גרויסן אור, האט זיך איינגעמאכט א חשבון כמה פעמים, איינס פון די קשיות איז, איך געהאט אמאל די זכי' צו הערן מפה קדשו פון סקולענער רב, איך לאזט אריינשטעלן צוזאמען מיט חפץ חיים, אמאל געווען מיט דעם צדיק לאו בין חיים לחיים, אויף א שבע ברכות. און דער פה קדוש רבי אליעזר זיסא זכר צדיק לברכה האט געזאגט תורה. האט ער געזאגט אויף דעם פסוק, ושאבתם מים בששון ממעיני הישועה, א מעיין וואס איז זייער טיף, די קוואל איז זייער טיף, מען האט געשטעלט גראבן מענטשן, זיי ווילן אנקומען צו דעם קוואל, צו די וואסער, צו די מים חיים, מען גראבט, מען האט שוין געמאכט דארטן א חפירה, נאך נישט אנגעקומען, נאך, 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 ענדליך האט מען אראפגענומען די לעצטע שיכט פון ערד פון דעם מעיין, ס'האט גענומען שיסן וואסער, מים חיים אסאך. וועט זיך איינרעדן דער וואס איז דער לעצטער, איך האב געטראפן די קוואל, נישט דו אליין האסט עס געטראפן, מיט די חפירה פון אלע פריעריגע דורות וואס האבן געגראבן און געגראבן און געגראבן, איז אנגעקומען דער קוואל די די מים חיים, ושאבתם מים בששון, זאלסט וויסן ממעיני הישועה, דאס איז א קוואל פון ישועה אמת, די אלע פריעריגע דורות מיום שנברא העולם, מיט אלע תפילות וואס זיי האבן אראפגעלייגט מיט אלעמען, אבער אונז האפן צו השם יתברך זוכה זיין זאל נתגלה ווערן דער קוואל. זאגט דער חפץ חיים אין א פסוק, איך זאג אפאר פסוקים דא, שטייט א פסוק אין פרשת בהר, די גאנצע פרשה פון וכי ימוך אחיך ביזן סוף, די בעלי תוס', דער אור החיים הקדוש, די בעל הטורים, אלע גייען מיט דעם מהלך, אוודאי די פסוקים אין מקרא יוצא מידי פשוטו, דארט דא פארשידענע הלכות צו נוגע צו בתי חומה, צו סתם פעלדער און כדומה מיט אלעם, אבער ס'איז עמוק עמוק די גאנצע פרשה רעדט פון די גאולה שלימה אין גרויסן. וכי תשיא גד גר ותושב עמך, ליידער דער גוי האט אן אזא, זיין האנט זאל זיך שטארקן, עמך אחיך עמו, אלע פשטים, ונמכר לגר תושב עמך, או לעקר משפחת גר, עס איז ווי אונז זעמיר יעצט אינעם גלות פארקויפט פאר די אומות העולם, זאגט די תורה הקדושה, פאלסט נישט אריין אין קיין יאוש. אחרי נמכר ביסט טאקע פארקויפט פאר די גוים, גאולה תהיה לו, יעצט עס ווערן אויסגעלייזט, אחד מאחיו יגאלנו, איינער פון אונזערע גוטע פריינט אונז אויסלייזן. אוי דוי דוי דאס איז דוד המלך וואס שטייט ד' ד' ו' שטייט נישט קיין צוויי ו'. אוי בן דוד דאס איז א משיח בן דוד אונז ווייסט מיר נישט פונקטליך אין די זאכן אינו תלוי דיין יגאלנו. עס פרעגט זיך א גרויסע קשיא זאגט דער חפץ חיים רבונו של עולם מען האלט שוין תשפ"ב ה' אב אונז זאל מיר זיין די וואס זאל מיר אויסגעלייזט ווערן, יא, שטייט אין פסוק ווייטער אזוי, וחשב עם קוני, די אייבערשטער מאכט א חשבון, כ'האב פארקויפט אידישע קינדער פאר כך וכך יארן, בשנת עד שנת יובל הייסט דאך די גאולה, ס'איז יובל יובל החירות, איז דאך אין אלע ספרים פון ליאור מיינט מען די גאולה, אם עוד רבות בשנים, טאמער נאך דא אסאך יארן צו זיין אין גלות, פארלאנגט זיך פון אידישע קינדער גאר אסאך, זיי זאלן קענען זיך אויסקויפן און אויסלייזן, לפי ישוב גאולתם בכסף וקנאות, אבער ווייסט מען דאך אמת, ווי מעט נשאר בשנים, וויפיל איז נאך געבליבן אינגאנצן פון דעם אלף השישי, ממש א משהו, און מען דארף נאך זוכה זיין צו שמחנו כימות עניתנו אין דעם אלף השישי, שנות הריני רעה, וויאזוי דאס האט מקוים געווען אינו תלוי יודע עד מה, וואס שטייט שוין אין ספר התמונה פון ר' שמואל כהן גדול. אז די ביסל טעג וואס וועט איבערבלייבן פונעם אלף השישי ביזן סוף אלף השביעי, וועלן ווערן גאר לאנגע טעג, מען וועט קענען משלים דעם גאנצן 2000 יעריגן גלות, ווי מעט נשאר בשנים דער חפץ חיים, אז ס'איז זייער ווייניג שוין געבליבן פון די גאנצע גזירה פון לפי ישוב גלות, מען בעט שוין נישט קיין סאך זאגט ער פון דעם דור יאס, מען בעט שוין גאר גאר ווייניג, דער פסוק דארף נישט געבן שטארק חיזוק אז מען זאל זיך נישט מייאש זיין און זאגן ס'איז שוין אזויפיל יאר נישט אריבער נישט געקומען וועט ער יעצט קומען, אוודאי הערשט יעצט דארף מען אוודאי קומען. משה לאדינסקי געווען דער ראש ישיבה דארט אין ראדן, אמאל אביסל אזוי געזאגט ארויס פון די כלים, קאלט אלס כסדר גערעדט דער חפץ חיים. מאיר בנה בית המקדש און משיח אט אט קומט, געוויס אסאך מאל אויפן פענסטער אנגעטון א בגד שבת, אט אט ער קומט ער קומט מיט אלעם, האט זיך אביסל אזוי אויסגעדרוקט מיט אזא שארפע לשון, דאס האב איך שוין געהערט פאר פופציג יאר צוריק, האט זיך א גרויסער מענטש געווען חס ושלום, נישט מפקפק קיין רגע, איך האב שוין געהערט פאר פופציג יאר אט אט ער קומט. חפץ חיים געזאגט אז מיט אזא רגש דארף ער דאך אוודאי שוין קומען, פאר פופציג יאר צוריק האט ער געהאט נאך פופציג יאר צייט צו קומען ווי מען זאגט, אבער שוין אריבער נאך פופציג יאר, דאס מאכט דאך אסאך נענטער, לויט וויפיל יארן ס'רוקן זיך אריין אין גלות, איז שוין דא אזוי ווייניג געבליבן פונעם אלף השישי, האלט שוין פרייטאג פארנאכטס ווי מען זאגט מיט אלעמען, ממילא און ס'מוז דאך נאך זיין שמחנו כימות שנות ראינו רעה, איז שוין אוודאי און אוודאי מען דארף ווארטן אויף די ישועה, און שטייט אויף דעם א טייער משל, זייער א טרעפליכער משל. איינער האט געהאט א טשעק, א פעליגן טשעק, אבער נישט סתם, פון מיליאנען. ער האט געהאט א ריזיגע באקס מיט געקענסלטע טשעקס וואס איז נאר ווערט לוצרא פיצלי חיסוי. איז אריינגעפאלן דער גוטער טשעק אין דעם באקס פון די אלע טויטע טשעקס ווי מען זאגט. נו, ער איז נישט מוותר אויף דעם טשעק. די טשעק איז א קעש, ס'איז פעליג. מען דארף עס, מען דארף עס נאר טרעפן. הייבט אן צו זוכן, דורכגעגאנגען הונדרעט, אלץ טרעפט ער אן די געקענסלטע טשעקס. פרעגט אים איינער, זאגט ס'איז דיר נאכנישט נמאס, נאכנישט מיאוס צו זוכן? זאגט ער, ניין, ס'איז שוין יעצט גרינגער, כ'האב שוין הונדרעט גע'פסל'טע טשעקס ארויסגענומען. ער זוכט ווייטער, שוין דורך 500, זאגט ער, דאס איז נאך אלץ נישט, ניין, זאגט ער, ס'איז נאך גרינגער יעצט, ווייל ס'פעלט דאך שוין 600 פון די טשעקס, ער האלט שוין ביי 1000, ביי 1500, האט נאכנישט געפלאצט די געדולד. פארקערט זאגט ער, מיט יעדן טשעק וואס איך נעם ארויס בין איך ווייס איך זיכער אז איך בין נענטער אנצוקומען צו דעם פעליגן טשעק. שוין אזויפיל יארן אריבער, מען קען שוין נישט שטופן ווי מען זאגט די גאולה, ס'איז שוין אזוי נאנט מיט אלעם, נאך וואס חיים ממטו האט נישט נאר בשנים לפי ישוב גאולתו, און דארף מען שוין אזוי ווייניג באצאלן פאר בורא כל עולמים אונז באפרייען פונעם גלות, אז ס'איז זיכער על אחת כמה וכמה מען דארף שוין ענדערש ווארטן אויף די גאולה. און לייגט אוועק א גרויסן יסוד אין חפץ חיים, זיי דיך מתבונן אביסל אין די תורה הקדושה, אונזער תורה איז דאך א נצחיות, יעדע זאך וואס עס שטייט אין די תורה איז דאך אמת לאמיתה עד סוף כל הדורות, אברהם האט געהאט די קינד ביי 100 יאר, עס האט אים שוין קיינער אויף די וועלט נישט געזאגט ביי דיר אויף שמחות, קיין שום זאג נישט, דער רמב"ן טייטשט אזוי, ממילא אלה אברהם העניקו בנים שרה, ער גייט מיר זאגן אויף א משל אויף א שלום זכר ביי די 99 יאר. מיט שוין ביי דיר אויף שמחות, ס'איז געווען א לועג לרש ווי מ'זאגט, וואס וואס דו מיינסט איז טאקע אמת'דיג, אברהם ביי די 99 האט נישט געהאט מיט שרה נאך דעמאלטס גארנישט מיט אלעמען, זאגט דער אייבערשטער ווען יעדער איז זיך מייאש וועל איך ווייזן וואס איך קען, איך קען, זאגט ער באווייז, זאגט ויפלא מהשם דבר, האט דער אייבערשטער געזאגט פאר שרה אמנו, וואס האט זיך עפעס א חידוש, אחרי בלותי ואדוני זקן, ווי אלע מפרשים אויפן פלאץ מיט אלעמען, זאגט דער אייבערשטער איך וועל ווייזן וואס איך קען, נעמטס ארויס פון דעם, זאגט דער חפץ חיים, לערנטס ענק אראפ. יעקב אבינו איז אנטלאפן מיט די נשמה אין די האנט, געקומען ער ליבסט אים אלעס צוגענומען, און געגאנגען בית לבן חתונה האבן אויפשטעלן שבטי קה אן א מלבושים, אזוי שטייט אין מדרש, ער מוז אריינשפרינגען אין וואסער ער זאל זיך צודעקן, הייליגער יעקב אבינו איז אריבערגעגאנגען דארטן עפעס א גוי א רייטער און ער איז דארט געגאנגען זיך באדן, אויסגעטון זיינע מלבושים, ער האט דערטראנקען און יעקב האט אזוי איז ער אנגעקומען לבית לבן מיט עפעס מער מלבושים מיט גוי'אישע מלבושים, ס'האט נישט צו לאנג גענומען ער איז צוריקגעקומען פון דארטן מיט די שבטי קה, מיט א פארמעגן מען קען זיך גארנישט פארשטעלן אפילו, ס'איז למעלה מהשגתינו וואס האט אלץ דארט מיטן בית לבן צוריקגעקומען מיט אלעם. משה רבינו איז געוועזן אין קעסטעלע אין וואסער, ווער האט געראכטן אז דאס קינד וועט אמאל ארויסקומען פון דארט און זיין גאון של ישראל, נאך איז ער אנטלאפן ווי מען זאגט פון איין שטאט אין די אנדערע ביי די 12 יאר, צוריק אין ביי די 80 מיט אלעמען. אידן זענען געווען אין מצרים אזוי דערנידערט, מען דארף יעדן טאג מאכן זאגט חפץ חיים א מדרש, 400 ציגל, מען האט זיי אויסגעיאגט די נשמה, מען האט זיי געפייניגט, מען האט זיי געשלאגן, מען האט אריינגעבויט די קינדער מיט אלעמען, ווער האט זיך געראכטן אז ביז אפאר טאג ארום און עשר יוצאים ביד רמה, רכוש מצרים בידם, ביזת הים, מתן תורה, צו וואסערע מדריגה זענען צוגעקומען, און אזוי ברענגט ער נאך זאכן, בימי המן זענען אידן געווען אזוי דערנידערט, דער להשמיד ולהרוג איז געווען א אקטועלע גזירה, און שטייט אין מדרש אז די פרסים האבן אויסגענוצט, זיי האבן נאכנישט געהארגעט ווייל ס'איז געווען די גזירה שפעטער, אבער געשלאגן און געראבעוועט האבן זיי שוין געטון אין גרויסן מיט אלעמען. ביז אפאר מינוטן שפעטער שטייט כי נפל פחד היהודים מעליהם, אידן זענען סאלונג און גרויס געווארן, לערן דיך אויס פון די אלע פסוק די חפץ חיים, אפילו אידישע קינדער זענען דערנידערט און זענען אראפגעקוקט מיט אלעמען, זיי זענען אבן מאסו הבונים נישט פארשידענע פסוקים פון תנך הותיר ראש פינו תחת היותך חסיבו ושנואה ושמתך לגאון עולם משוש דור ודור, מוז זיך מתבונן זיין אין די הפטורות פון די זוינדער נחמתא דעם אור מעט ועשי הרבה זאגט חפץ חיים לערנט זיך אראפ פון די פרשה אין די תורה פון אלע פסוקים אין די תורה, האבן נישט אריין פון א איש, יעצט וועט עס קומען, איינס וועט עס קומען, ס'וועט קומען, ס'וועט קומען, ס'וועט קומען, א מורא'דיג ווארט פון רבי חיים וואלאזשינער, א פסוק אין תהלים קאפיטל מ"ג. אלה אזכרה ואשפכה אויף כ'מיין קאפיטל מ ב. אלה אזכרה ואשפכה עלי נפשי קבר בתוך עד איינס פון די צוויי קאפיטל קבר בתוך עד אדמת בית אלוקים קראנו בסוד המן חוגג זאגט רבי חיים וואלאזשינער דא שטימט עפעס נישט די לשון פונעם פסוק אלה אזכרה איז א לשון עבר און קבר בתוך איז א לשון עתיד וואס זאגט דען דער פסוק וואס זאגט דוד המלך? זעענדיג אונזער מצב בסוף בעקבתא דמשיחא, מען וועט זיך דערמאנען וואס מען האט געהאט א בית המקדש, מען האט עולה רגל אין די מיליאנען, וואס האט אויסגעקוקט ירושלים עיר הקודש די דריי מאל אין יאר ביי די יום טובים, מען האט זיך פשוט נישט געקענט רירן אויף די גאס, אידן מיליאנען בלי גוזמא, און קומט די גמרא מאכט א חשבון געווען א מיליאן 200,000 קרבן פסח, יעדער קרבן פסח האט געהאט דרייציג פערציג פופציג מענטשן מנין מיט אלעמען. מען האט זיך אנגערוקט קיין ירושלים עיר הקודש אזא מספר פון אידן, מען האט זיך פשוט אזוי גערירט שטאט. אלה אזכרה איך דערמאן מיך זאגט ער דעם גרויסן כבוד וואס איך האב געהאט בזמן שבית המקדש ואשפכה עלי נפשי עס גיסט זיך מיר אויס דאס הארץ כי אעבור בתוך, בתוך הייסט א מספר א גרויסע מספר, את דדי עד בית אלוקים, מען האט קוים זיך געקענט רירן, מען איז נישט געוואקט אזוי שנעל ארויפגיין אין בית המקדש, עס קען געווען נאך אסאך אידן פאר אים און אונטער אים מיט אלעם, מען האט זיך געשטופט מען זאל אנקומען צום בית המקדש, בקול רינה וסעודה המון חוגג. טייטשט רבי חיים וואלאזשינער א מורא'דיגע אב ז א לשון עתיד. זאגט דוד המלך, מען רעדט דאך אין אונזער שפראך, אויב אז איך געדענק נאך דעם כבוד וואס איך האב געהאט, איך האב נישט פארגעסן, איז א סימן חזקה על המשך תשתכח מן הלב. ווען חלילה וחס דאס איז א פארגאנגענע זאך וואלט מען לאנג לאנג פארגעסן נישט גערעדט פון דעם בכלל, וואלט מען נישט צוזאמגעקומען דא אין די אלע נעכט און רעדן פון ציפיתי לישועה. אבער אלה אזכרה אז איך געדענק עס נאך, ואשפכה עלי נפשי, און עס טוט מיר וויי וואס איך האב געהאט און וואס איך האב פארלוירן, ווייס איך זיכער רבי חיים וואלאזשינער, כי אעבור איז א לשון עתיד, איך וועל נאך ארויפגיין בתוך יום שנברא העולם, אלע אידן תחיית המתים וואס א מספר אידן וועלן אנקומען דארט אין בית המקדש, כי אעבור בתוך, אסאך הייסט א סך הכל, אסאך אסאך נישט סך אויף אידיש, אסאך הייסט א גרויסע מספר, אתדדם עד בית אלוקים, איך האב מיך קוים קענען רירן מיט אנדערע מיליאנען מיליאנען אידן מיט אלעמען, בקול רינה וסעודה המון חוגג מיט אזא שמחה מיט אלעמען, דאס דארף אונז געבן שטארק חיזוק. דא נאך א ווארט פון ערוך לנר. ניין פון רב צור טשארקוב איז די גמרא זאגט אין סוף מ'האט דערמאנט פון די גמרא אין סוף מסכת מלקות ארויפגעגאנגען ירושלים עיר הקודש רבי גמליאל רבי שיע רבי אלעזר בן עזריה מיט רבי עקיבא און מ'האט דאס זעהן דארט דעם חורבן האבן זיי געזעהן דארט האבן זיי געריסן קריעות ס'איז געווען זייער ווייטאגליך מיט אלעמען און רבי עקיבא פרייט זיך רבי עקיבא מצחק האבן זיי געפרעגט פארוואס פרייסטו דיך? פארוואס וויינט עס? האבן געזאגט, וואס הייסט דאס עפעס א קשיא פארוואס מען וויינט? על הר ציון שומר שלום הלכו בו, די לשון פון די גמרא איז אזוי, אמר להם לכך אני מצחק, דער לכך שטימט עפעס נישט אזוי שטארק, טאקע לכך אני מצחק, ער האט זיך געבויט אויף פסוקים אז עס איז מקוים געווארן האלבע, נישטא קיין האלבע נביאה, און ווי דער רמבן זאגט אין סוף האזיני, אויב עס איז מקוים געווארן ביז כי ידין ה' עמו. עד פרוטה אחרונה, די אלע פסוקים פארן מקוים געווארן, אלעס איז א סימן די צווייטע האלבע וואס רעדט זיך שוין ווען די גאולה העתידה וועט אלעס מקוים ווערן, ס'נישטא אין די תורה קיין האלבע זאכן, כבוד השמים ועל עבודה ושנאיכם קרב ועל זלת יד, די אלע פסוקים מיט אלעמען, ונקם ישוב לצרה וכיפר אדמת עמו, נישטא קיין האלבע זאך אין די תורה, דער רבי עקיבא האט געברענגט אפאר פסוקים האט עס אויסגעדארשט, זאגט דער טשארטקובער רב צבי טשארטקובער א זון פון ר' דוד משה, אז די ווארט לכך אני מצחק ליגט א גרויסע דערהער, עקיבא זאגט אזוי. אילו חס ושלום אז די זאך איז א פארגאנגענהייט, האבן מיר נישט מער וואס צו ווארטן, וואלט נישט ר' גמליאל מיט ר' שמעון מיט ר' אלעזר בן עזריה געוויינט. מען וויינט נישט אויף אויסגעגאסענע וואסער, מען וויינט נישט אויף א הויז, א בר דעת וויינט נישט אויף א הויז וואס האט זיך פארברענט, ער קוקט אויפן עתיד. אז איך זע ענק, אזעלכע דריי גרויסע צדיקים, ר' גמליאל, ר' שמעון מיט ר' אלעזר בן עזריה, אז זיי וויינען, לכך אני מצחק, ווייס איך זיכער אז דאס איז נישט חס ושלום א פארגאנגענהייט, דאס איז זיכער די זאך וואס זאל מקוים ווערן אז ס'ליגט דאך ביי ענק אזוי אין פייער ווי מ'זאגט, דאס איז די סיבה וואס איך פריי מיך. זאגט דער ערוך לנר, דער ערוך השולחן, א טייער ווארט, מ'מאכט מיט דעם סיום. האט איינער געזאגט עפעס נישט? יא יא אוודאי. די גמרא דערציילט די גמרא אין די הגדה, ס'איז געווען א פסח, די פינף גרעסטע וואס אונז פארמאגן מיר, ר' אליעזר, ר' שיע, ר' אלעזר בן עזריה, ר' עקיבא, ר' טרפון, זענען געקומען צום סדר צו רבי עקיבא. בני ברק, דא די גמרא אין סנהדרין אין די שטאט פון רבי עקיבא, מען פרעגט זיך א גרויס, דאס איז זיכער ס'איז נישט געווען קיין בית המקדש, ווייל ווען יא זיצט מען נישט ביים סדר אין בני ברק, מען זיצט אין ירושלים עיר הקודש מיטן קרבן פסח, ס'איז געווען נעבעך נאכן חורבן, דאס איז נאך געווען די ערשטע דור נאכן חורבן, רבי אליעזר, רבי שיע, די גרויסע תלמידים פון רבי יוחנן בן זכאי. פרעגט זיך א קשיא, רבי אליעזר און רבי יהושע זענען געווען רבי עקיבא'ס רעבעס, דאס איז זיכער, זעט מען פון די גמרא כמה פעמים, רבי עקיבא'ס רעבעס, גייען די רעבעס צו זייער תלמיד, צו רבי עקיבא צו א סדר? צווייטע זאך, רבי אליעזר משבח את העצלנים, וואס זיי גייען נישט ארויס פון שטוב יום טוב, זענען אינדערהיים זיי פראווענען מיט די משפחה, און דא זעט מען עפעס רבי אליעזר, רבי יהושע, רבי אלעזר בן עזריה, און רבי טרפון, אלע זענען געקומען צו רבי עקיבא פראווענען א סדר אין בני ברק, ענטפערט ער א מורא'דיגע תשובה דער ערוך השולחן. מען קען זיך פארשטעלן די ווייטאג פון די תנאים וואס האבן געהאט אפאר יאר פארדעם זענען דאך געווען בזמן שבית המקדש היה קיים, ס'איז קיין שום ספק נישט, רבי יוחנן בן זכאי אין 140 יאר ביים חורבן, רבי אליעזר רבי יהושע זענען געוועזן אין די הויכע זעכציג, רבי עקיבא איז שוין אויך געוועזן א עלטערער לויטן חשבון פון 52 יאר איז ער געהארגט געווארן ביי די 120, אלע שוין געוועזן דערוואקסענע, און נישט לאנג צוריק זענען זיי געווען אין ירושלים עיר הקודש, א סדר, א קרבן פסח, א הלל, די גמרא זאגט די דעכער האבן זיך געשפאלטן פון זייער הלל, און ביים סדר ביים חורבן בית המקדש, מיר האבן נישט קיין קרבן פסח, מיר האבן נישט גארנישט, די ווייטאג, אסאך געדרייט ביי לעלובער רבי אין בני ברק, ר' משה מרדכי, באמת, איך האב געזען פון דעם צדיק, כ'האב שוין דערמאנט נישט לאנג צוריק. און ער האט זיך געווארפן מדי שבת בשבתו ביי דעם שמחם בבנין שלם, נישט צום פארשטיין, ממש ער האט זיך מיטן שטריימל געקלאפט און געשטויסן אין טיש, נישט פשוט, ס'איז אים געגאנגען בנפשו, איך בין אמאל געווען ביי דעם צדיק שבת הגדול, נישט געווען קיין גרויסער עולם, און שבת הגדול גייט מען שוין נישט אזוי, ער האט צאמגעוויינט ביי שמחם בבנין שלם, מיר קומען צו לויפן פון די גאס. פון די מרחקים, עפעס גייט פאר אזעלכע בכיות, ווייל ס'איז געווען אט אט פאר פסח, און שבת הגדול, מיין סדר האב איך געזען אין זיין הגדה, וואס האב איך נישט געהערט פון אים, ס'איז געקומען צו הא לחמא, איז א נוסח געוועזן האי לחמא, ס'איז דא פארשידענע כ ה האי לחמא, ער האט געכאפט די מצה מיט אזא ווייטאג, ער האט זיך א ווארף געטאן, איך דארף עס נישט רבונו של עולם, וואס איז מיר ווערד די מצה אן קרבן פסח, אזעלכע בכיות געוויינט דארטן, וואס איז מיר ווערד, הייליג נעם דיר צוריק די מצה, א מצה אן קרבן פסח, דאס איז א צדיק בדורנו וואס איך האב זוכה געווען צו אים ממש מדי שבוע בשבוע, איך פארשטעל די הייליגע תנאים וואס זענען נעכטן געוועזן ווי מ'זאגט ביים סדר אין ירושלים עיר הקודש, כסייסא פיסחא פקי איגרא, ס'איז געווען נישט צום אויסהאלטן דעם ווייטאג. וואס טוט מען אין אזא צייט? זיי האבן שוין געוואוסט אז רבי עקיבא האלט זיך זייער שטארק, רבי עקיבא מצחק, זיי געגאנגען רבי אליעזר רבי יהושע רבי אלעזר בן עזריה מיט רבי טרפון זענען געגאנגען צו רבי עקיבא'ן, דארט וועלן מיר האבן א פרייליכן סדר, ווייל רבי עקיבא וועט אונז מעודד זיין, ער האט דאך געלעבט כסדר כל מה דעביד רחמנא לטב עביד, ער האט געהאט זיינע פשטים אינעם ענין פון ווארטן אויף די גאולה, ממילא זענען זיי געגאנגען אהין כדי אז ס'זאל נישט זיין חס ושלום א צושטערטער פסח, זיצן און וויינען ביים סדר אום חורבן בית המקדש איז נישט דעמאלטס די צייט, און מסך מציאות פון כל אותו הלילה טייטש דאך צדיקים זיי האבן אונז באלאכטן מיט זייער סדר די גאנצע גלות די גאנצע נאכט פונעם גלות, ממילא זיי געגאנגען פראווען א סדר ביי רבי עקיבא און מסיים צו שוין. נאך א קורצע משל, אן ארעמאן א עני ואביון מגוזלו, דאס מיינט שטאמט פונעם דובנער מגיד. אבער נישט פשוט אזא ארעמקייט אין שטוב, אמאל האט ער געקויפט דעם raffle די לאטערי און ער האט באקומען א ידיעה פון די קאמפאני, דיין דיינע numbers האבן געווינען, אבער נישט סתם נאר אזוי אין גרויסן, א ריזיגע געווינס. דער ארעמאן האלט די לאטערי אין די האנט. מען נעמט צאמען די קינדער, מען טאנצט, מען זינגט און מען שפרינגט, ס'איז שמחה וששון אין שטוב. קומען אריין די שכנים און פרעגן, איז אפשר אראפגעגאנגען פון זינען פון גרויס ארעמקייט, טאנצט ער? ער פאכעט מיט די לאטערי, געטס א קוק וואס דאס איז, אין די לאטערי ליגט דארט א האלבע מיליאן, צו א האלבע ביליאן, נישט קיין נפקא מינה, ס'איז א געוואלדיגע געווינס. דו האסט דאך נישט גארנישט, זאגט מען אים, קוק ווי דיין שטוב זעט אויס. ס'הייסט איך האב נישט גארנישט? איך האב די לאטערי, דאס איז א זיכערע זאך, די קאמפאני באצאלט דאס, מען שפילט זיך נישט מיט די מענטשן. אונז דארף מען נעמען. אלע תורה הקדושה, תנך, מדרשים, זוהר, חזל מיט אלעמען, אונז האמער די לאטערי אין די האנט, אונז זעמער מובטח די אלע וואס שטייט דארט אין הבטחה איז אלעס 100% און דער אייבערשטער באצאלן במיטב מיט אלעמען, ממילא אפילו יעצט וויאזוי מען איז, איז מען אבער אויף קען מען דארף זיך האלטן מיט דעם מיט דעם לאטערי, כ'ענדיג מיט מיט א ווארט וואס וואס מען האפט השם יתברך, די לעצטע פסוקים פון הלל וואס מען זאגט כסדר. האפט השם יתברך מ'וועט עס זאגן על ירושלים עבדות נפשינו, איז דא אפאר פסוקים צוזאמגעלייגט און ס'האט עפעס א חשבון די פסוקים לויט די מפרשים רשי און די מפרשים, ברוך הבא בשם השם ברכנוכם מבית השם, איין פסוק, צווייטע קל השם וירא יצחק באבות על כרת המזבח, די דריטע פסוק קל אתה אודך אלקי ארוממך, די פערדע פסוק הודו להשם כי טוב כי לעולם חסדו, וואס איז די כוונה פון די פסוקים, איינס פון די טויזענטער כוונות אין פסוקים אין תורה הקדושה. מהרה וועלן מיר זוכה זיין, יעדער איד וועט נעמען א קרבן תודה, קיין שום ספק אויף די וועלט נישט, ארבעה צריכים להודות קען יעדער איינער זאגן בפה מלא, יעדער וועט קויפן א קרבן תודה און גיין קיין ירושלים עיר הקודש צום בית המקדש, צו זיין אזוי ווי קוראים ובסוד המן חוגג, און האלטן פעסט דעם קרבן פסח, דעם קרבן תודה אין די האנט, ס'זאל זיך נישט אויסמישן, ס'זאל נישט פארלוירן גיין. די כהנים וועלן אונז מאכן א גרויסן ברוך הבא, אוי אידן, ברוך השם מען זעהט זיך אין די מיליאנען, און יעדער איינער האט זיך דארטן א, איינער אזא בהמה, אזא בהמה, א תודה דאך געהערט אלע מיני בהמות, ברוך הבא בשם השם, מיר זאלן אונז זאגן ברכניכם בבית השם. נאכדעם וועלן אונז זאגן די כהנים, קל השם, דער שטארקער באשעפער, קל איז חסד און קל איז גבורה מיט אלעם ויאר לנו, האלטס פעסט דעם קרבן פסח, אט אט קומט אן ענקער נעקסט אזוי ווי מען רופט דא אויף אידיש אסרו חג באבותים, בינדטס אויס מיט גוטע שטריק, האלטס אן די שטריק אין די האנט, ווייל באלד באלד גייט מען נישט שעכטן און שפריצן די בלוט אויפן מזבח את קרנות המזבח, שרייען אידישע קינדער צוזאמען, אזא מספר פון אידן מיליאנען, קלי אתה ואודך, און ס'איז מיר געווען שווער און ס'איז מיר געווען גוט, אלקי ארוממך, און נאכדעם וועלן אלע צוזאמען זאגן, אלע אידן מיט די כהנים צוזאמען, הודו לה' כי טוב כי לעולם חסדו, זאל די אייבערשטער העלפן די נבואה וואס זכריה האט אונז געגעבן, כה אמר ה', צום הרביעי, צום החמישי, צום השביעי, צום העשירי, און נתהפך געווען לששון ולשמחה ולמועדים טובים, בביאת גואל צדק במהרה בימינו אמן. שכוח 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 שכוח. בשם ארגון שערי תורה מיר שטארק באדאנקן הרב הגאון הרב יוסף חיים גרינוואלד שליטא פאר די מורא'דיגע חיזוק והתעוררות לקיבה קו על השם חזק, אויך די היינטיגע שטיקל געלערנט נשמת אלע געגנטן נשמת רבי חיים בר פנחס גראס וואס איז נעכטן געווען די יארצייט. רבותי אזוי ווי זעהט אויס די קידוש השם, מען בעט יעדע איינער ואהבת לרעך כמוך, אינזין האבן די צענדליגע טויזענטע אידן די גאנצע וועלט וואס קומען צו ארגון שערי תורה מחזק זיין אז יעדער זאל געבן א נדבת ליבו הטוב, יעדע איינער וויפיל ער קען געבן, ס'איז דא א דינער אין אפאר וואכן, ס'איז דא אין די בעק בית מדרש די דזשורנאל, ספאנסערן א שיעור, אבער יעדער האט געבן רבי אפראמאוויטש צו שטיין ביים טיר אדער מען קען צוקומען צו מיך איינער פון די עסקנים, און יעדער וואס נעמט א חלק פון די גשרי תורה וועט ער טון הרבצת תורה מיט ואהבת לרעך כמוך און דער זכות זאל אלע געהאלפן ווערן מיט בשורות טובות נתהפך ווערן צו ימים טובים ולששון ולשמחה לנו ולכל ישראל אמן, תזכו למצוות. רבי חיים בן עקשיא אומר רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל לפיכך הרבה תורה הרבה להם תורה ומצוה שנאמר על הרחבת עמי צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש. קדיש קדיש. נו? אמן יהא שמיה רבא מבורך לעולם לעולמי עולמים יתברך. בריכי. אמן. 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 מעריב.